Mama, xe tempesta seca, me rovina a machina. Adeso a xe diventà più grosa ancora, mama! Cazzo, la tromba d'aria! Dentro, tromba d'aria! Mamma mia! Eh? Sì, ma io ho paura, Dio mio, non è che ci porta via. Papi, papi. Dai, zio, dai, passiamo a sinistra, zio boia. Dai, che riuscimo a passare, va in quota mare, corri. Oh, Madonna. Filma, filma. Sì, sto filmando, Dio. Papi. Tira dentro, tira dentro, guarda che coglioni! Oh mio Dio. Oh mio Dio, oh mio Dio. No, papi, stai fermo. Vai al riparo qua dentro. Gli altri voglio andare piano, però. Oh, Madonna. Risponde la segreteria telefonica. Dopo il segnale acustico, calma. Sì, sto mantenendo la calma. Per ricevere un SMS quando il messaggio verrà ascoltato, digiti 0 prima di riagganciare. Ma sta qua, papi. E se casca anche l'altro, cosa femo? Dai che forse va. Aspetta, oddio, io mi sto cagando addosso, stai fermo. Madonna vacca. No, stai fermo. Guarda che spaca i vetri della macchina, guarda. No, stai fermo, stiamo... Papi, vai là sotto, fidati, porca miseria. Oddio, ma sta cadendo. Mi sa che sta andando via. Vai, vai. Ma che strada non si può passare? Vabbè, stai calmo, stai calmo. Buonasera a tutti, siamo sempre a Cazzago di Pianiga, provincia di Venezia, dove intorno alle 17:30 si è abbattuto un violento tornado. Qui la tensione è veramente alta. Come potete vedere, stanno continuando ad arrivare i soccorsi. Ho visto macchine volare, come potete vedere c'è una macchina che è finita praticamente dentro la farmacia. Sì. Ho visto alberi sradicarsi. Sì. Per fortuna non ho visto gente correre, perché fortunatamente ci siamo riparati fra nel mio negozio che nel bar, nella farmacia, però sono attimi in cui prendi paura, non c'è tanto da fare.